Rhianwen Griffiths ydw i a dwi'n uwchdarlithydd yma yn Mhrifysgol Met Caerdydd, yn uwchdarlithydd ar y cwrs tar uwchradd yn benodol a hefyd ar y cwrs BA gyda SAC. Mae 'na gymaint o drafod wedi bod yn does ynghylch yr her sydd ganddo ni i recriwtio pobl ifanc i fyd addysgu erbyn hyn. Felly be benderfynon ni wneud llynedd oedd peilot oedd o i ganolbwyntio'n benodol y llynedd ar denu pobl ifanc blwyddyn 12 a 2010 i glywed gan arbenigwyr yn i'm haes ynghylch rhinweddau addysgu fel gyrfa. A mi wnaethon ni benderfynu bod y gynulleidfa yn mynd i fod yn canolbwyntio ar y tar uwchradd y llynedd. Erbyn eleni oherwydd ceisiadau gan y sector gynradd, mi eithon ni'n ymlaen eleni mwyn i hangu'r arlwy ac mi oedd ganddo ni athrawon o'r sector cynradd ac uwchradd yn siarad ynghyd y myfyrwyr tar oedd wedi bod ar y cyrsiau BA gyda SAC, tar cynradd a tar uwchradd ac fe gawson ni ymateb cadarnhaol iawn. Ac wrth gwrs mae'n amser mor gyffrous i ddod mewn i'r proffesiwn yma. Mae ganddo ni gwricwlwm newydd yma yng Nghymru, mae ganddo ni sialens aruthrol i gael mwy o siaradwyr y Gymraeg ac mae ganddo ni mwy a mwy o ysgolion yma yn cael eu codi ac yn cael eu adeiladu yma yn yr ardal hon ac yn ddaearyddol ar hyd Cymru. Felly mae angen yn pobl ifanc ni i danio, i ysbrydoli ac mwyn cadw yr iaith Gymraeg yn fyw yma yng Nghymru. Helo, Matthew Jones yma o Ysgol Treganna. Rydw i'n cyn-fyfyrwyr yma yn yr Met a nes i astudio addysg cynradd gyda SAC. Penderfynais i fynd mewn i addysg Cymraeg, oherwydd dyna'r addysg ges i pan o'n i'n ifanc. A mae gennau lot o anger tuag at dysgu blant ac hefyd just addysgu y dyfodol. Fy hoff beth i am addysgu ydy'r plant. Mae cael mynd mewn i'r ysgol bob dydd a cael addysgu plant os bach yn Treganna yn wir yn ei fi'n mor hapus a dwi'n caru swydd fi. Helo, Heledd Lewis ydw i. Mi nes i astudio'r cwrs tar uwchradd Cymraeg ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. A bellach, dwi yn athrawes Gymraeg yn Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg. Felly, ers o'n i yn yr ysgol gynradd, mi o'n i wedi rhoi fy mryd ar fod yn athrawes. Mi nath yr athrawon gwych ges i trwy'r ysgol gynradd ag uwchradd wir fy ysbrydoli i fod eisiau gwneud yr un fath â nhw a mi ymlaen i addysgu cenedlaethau y dyfodol. Mi nes i felly dewis astudio'r cwrs tar uwchradd mwyn i fi hefyd allu dysgu'r sgiliau allweddol oedd ei hangen i gael bod ar lawr y dosbarth a gwneud fy ngwaith o ddydd i ddydd.